Эп чыважачи савады, хамырын чываш шерне, волтик кедемар сыккада, ынаманлык өмірне. Хумганади аслы ады, каш-кашла десем бірман, самны шырым живым ман был, саспарык мыня валдан. Эп чыважачи савады, өмірге шубашкара, хальвыл шулли деп бағада, текламасын башкара. Шубашкар был маныш шанчы, шуды эмит, аслы шкул. Эп чыважачи савады, чывыль-жевыль жиргене, юрада псыва, юрада, кубызада, кыслине, юрадады вламашкын, чывашлады вырысла. Ик чергевыл, игыс маншын, эп пулашын, игыс слах.